Televidentenan, manera mi a bisa, esaki ta mesa rondó papiando riba all inclusive. Nos guest awe ta nos Minister di Turismo, Otmar Oduber. Un di e kosnan ku hopi biaha hende ta pensa ku all inclusive ta sali bo mas barata, pero hopi biaha estudionan ta mustra ku esei no ta e kaso. Al kontrario, ku e ta sali bo mas kara. Poko tempu e mes NBC ta tin ku yama un estudio kaminda un pareha bai òf si, i un di nan ta ta all inclusive i e otro no ta, nan bai den mesun hotel i nan a perkurá pa kome e mesun kos i bebe mesun kos. Ke men nan bai sam sam i na final di kuenta esun ku a paga all inclusive a ripará ke ta paga mas ku esun ku a won sign pa su chèk i a paga na final di su estadia. Pero tòg e tin un efekto psikológiko grandi ku all inclusive ta in. Ta p'esei mi a puntra na komienso di e programa si nos ta mira ku esaki ta un kos di un siklo e ta, ku ta un kos manera temporal e ta in i ku despues hende ta pensando bo sa tòg e no ta lokual eigenlijk mi ta kere ku e ta kuminí mi. Bo sa all inclusive ta un kos masha bieu, no un kos djawe. All inclusive ta eksistí hopi aña, pero el a evolushoná. Pakiko mas ku tur? Pasobra pa aspektonan di seguridat. Hopi biaha destinashonnan kier krea un industria turístiko, pero nan no tin e infrastruktura rònt. Mayoria di all inclusive a kuminsá dje forma ei den Karibe sigur. Anto ki ta pasa si biaha bo ta kore na Repúblika Dominikana mes, bo ta kore òf Mexico, bo ta kore tres ora, kuater ora promé bo yega bo hotel, pero rònt dje hotel no tin nada mas. Kimen bo ta será e dennan i p'esei bo ta paga pa bo bai, bo hèb vakansi, bo ta disfrutá. Bo no tin e preokupashon mas di bo sa kuantu mi ta bai gasta òf nò. Bo por planifiká. I por sierto, e biahero awendia hopi biaha kier esei tambe, nan kier por planifiká mas ku ta posibel. E diferensia entre e enkuesta ku a wòrdu hasí ta ku e kasá ku no a bin ku all inclusive a laga práktikamente 100% di su plaka den e destinashon, den e pais. I e pareha ku si a bin ku all inclusive por ta 20% di loke el a paga, di loke señor a paga, a keda na e pais. Pasobra 80% a keda pafó ya. Anto esei ta e diferensia grandi. I i Aruba manera mi ta bisa hopi bia no por wòrdu kompará kada kada indikador ku bo ta purba midi riba dje ta diferente pa Aruba. Pasobra Aruba ta depende demasiado riba turismo. Tur kos ta drai rond di turismo. Bankonan na Aruba ta drai turismo. Programa ki ta drai riba turismo pasobra si no tin no tin e promoshon, no tin e advertising, no tin e pro si si e fondo ta bayendo bon e plaka no ta sirkulá, e trahadó no ta kumpra, e no ta haya tips. Ke men e influensia asina grandi di nos turismo ku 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 nos mester wak ku ku un vergrootglas. I tempu ku Westin a wòrdu tuma over Tom, nos a sintié, nos a wet'é den nos sifranan. Nos a mira di biaha ku bo por a nota un diferensha naturalmente, uno riba e RevPAR, pero atrobe Western por ta un ehèmpel ku no ta esun perfekto pasobra bo tabata tin un hotèl ku tòg tabata basta dekaí, no a wòrdu invertí hopi aña den dje etcetera etcetera. Pero atrobe mi ta kere nos a yega na e punto ku e evaluashon ta wòrdu hasí. Nos no ta manera otro destinashon, un otro storia lo tabata ta. Si nos a bisa tene boso, nos ta na 9000 kamber awor i nos ta bai 15,000 kamber. Anto den 15,000 kambernan ei, bo sa kiko nos ta bai duna oportunidat pa nos inventario, nos ta duna dos, 3000 kamber mas. Aruba no tin e posishon i no tin e luho ei. Kontrario na otronan, Cuba, Repúblika, atrobe mesun ehèmpelnan, nan ta sigui bai, nan tin tereno, nan tin tera i nan ta bai pa volúmen. Nan ta bende nan kamber pa pa 90 dòler, 100 dòler, 120 dòler, miéntras ku Aruba ta bende dje na 180 dòler, 190 dòler, 200 dòler. I nos no por hasié diferente tampoko. Esei ta e e e e pattern ku tin na Aruba kaba pa loke ta trata e industria turístiko. Ke men e indikadornan ta totalmente diferente. Anto bo mester evaluá nan a base di kada un di nan, kon nan influensia òf kon nan ta afektá bo ekonomia una bes ku bo kambia e indikadornan aki. Awo e kresementu den all inclusive, esei ta splika ku e último añanan, no opstante ku turismo a krese hopi den sifra, ku tòg bo ta ripará ku sirkulashon di plaka den nos komunidat ta hopi abou kompará ku ántes? Atrobe, depende, e sirkulashon ta depende di dos kos, no ta depende di turismo so, por ta sirkulashon di e plaka di turismo, ku bo tourism receipt, kuantu nan ta gasta, òf e sirkulashon den totalidat di plaka di Aruba. I esei duidelijk a baha. Esei por sosodé pasobra tin ménos invershon di parti privá, gobièrnu òf otro indikadornan ku ta ku influensiá naturalmente e forma di gasta di nos hendenan. Atrobe tourism receipt. Ke men e kantidat di plaka ku nos ta haya for di turismo a bin ta kresiendo kontinuamente durante ultimo añanan, pero e averahe pa turista ora bo kalkul'é bèk en bèrdat ta mustra ku el a baha i e ta asina. Esei no tin un diskushon riba dje. Si e ultimo dos añanan aki òf un aña i mei nos a generá mas di 240.000 turista venezolano èkstra ku a bin Aruba ku e fenómeno di Cadivi ku a bin i no a gasta práktikamente nada òf por ta a gasta 10, 15% pa nan bai bèk ku e dòler. Nan meta tabata pa por pidi e karchi, bin Aruba, konvertí el den dòler i sali ku mas dòler posibel. I p'esei a krea un industria paralelo na Aruba di loke nan ta yama penshon òf loke nan ta yama posadanan ku bo ta paga 35 dòler, 40 dòler. Hopi biaha tin transportashon ilegal tambe den dje, etcetera, etcetera. Pero el a sosodé dor di un fenómeno ku bo no tin kontrol riba dje. Lamentablemente awe, pero pa pa eternidat nos tabata agradesido i nos ta sigui ta agradesido di ta serka di Venezuela. Dikon? Pasobra e tabata nos di dos merkado semper mas grandi, mas importante i ku mihor tabata kontribuí den nos turismo. I mi ta konbensí ku nos ta yega bèk na e dianan ei. Awe pa un motibu ekonómiko, sosial, polítiko di e pais a pone ku e Cadivi sierto momento a bira interesante. Pasobra kita ta pasa ku e ayanan e balor dje dòler ku bo por kambi'el na na ofisial ta ta 12 bolívar, siendo ku e paralelo, osea e black market tabata na 1000. Ke men e mesun balor ku e un dòler tin pa 12 bolívar ayanan, ora bo bin Aruba, bo bai ku e dòler ei bèk anto bo kambi'el den merkado negro bo ta haya praktikamente 100 biaha mas hopi plaka ku e bolívar, e balor di e dòler den Venezuela. Ke men tur hende tabata bin ei ora i ku e plaka ei si bo ta haña shen biaha mas hopi, bo ta biba gewoon un aña sin traha, ta un salario di un aña. Anto esei a tuma lugar. Anto kiko a pasa? Hopi hende ku no por a apliká pa un tarheta di kredito pa biaha etsetera etsetera a bin na remarke e ora pa haña e kadivi aki. Ku por sierto a kambia awor i mi a bisa e koki aña pasá Tom, bo ta bai kumsa nota un kambio drástiko djawe na adelante, ya la kumsa wòrdu sintí kaba, pasobra kiko a pasa nan a kambia kadivi aki den un otro kòl e nòmber awor aki nan kaminda ke 12 bolívar ke ta ántes a bira 400 i piko i ta bai den direkshon di 600 miéntras ku nan a mantené e paralelo e black market na 1000. Kiben ki ta pasa pa un hende apliká Awor p'e karchi ei, tur e hendenan ku ta ta bin raspa kupo nan manera nos ta ta yam'é, hendenan ku tin un entrada mas marginal na Venezuela, yun di nan no por kubri mas pa paga ni e ticket pa bin Aruba. So sierto momento e ticket ei ta ta asina barata, pero awor e no ta mas. Awor el a subi kasi tripel den preis pa nan, desde e desishonnan ku gobièrnu venezolano a tuma un luna i mei, dos luna pasá. Ke men bo ta bai mira un drop enorme awor aki den e kantidat di venezolanonan atrobe. Anto ora bo ta bai skucha oposishon ta bisa, ah wak turismo ta bai malo pasobra nos a kai den kantidat di turista. Bo a komprende? Pero e realidat tabata ku ta e kantidat di turistanan aki a baha e averahe e ora di loke expenditure tabata ta di kada turista. I nos a pidi Banko Sentral, wak por ta la baha, por ta no, pero e realidat ta ku bo tabatin mas di 200.000 turista den e 1.1 mion i ku tabata influensi'é di e forma ku mi ta kaba di splika. At the end, importante ta ku den bo ekonomia en todo kaso tabata tin atrobe un inkremento di kasi 3% e aña aki despues di barios aña ku nos a krese ku rònt di 5 o 6% pa loke ta trata e plaka ku ta sirkulá den ekonomia ku ta bin spesífikamente di turismo. O nos tin sintiendo hopi demanda pa all inclusive. Nos, mi ta kere otro paisnan mesun kos. Kon nos lo por bay krea un demanda extra pa nos turismo tradishonal kaminda e impakto ei nos lo sintié de ménos di pa all inclusive? No, nos a hasié, i esei mi a splika tambe na miembronan di AHATA, nos a komprometé no solamente ku nos ta bai mantené e balansa ku nos a konosé te awor ku tabata eksitoso i no permití pa e bira desproporshonal pa loke ta all inclusive, pero di otro banda nos a insentivá e hotelnan ku ta na Aruba, European Plan i Timeshare, kon nos a, i all inclusive tambe por sierto, ku ta eksistente awor aki, kon nos a insentiv'é di tres forma, un nos a bisa timesharenan i e leinan a pasa awor aki na resientemente, kaminda ku nos a bisa tende antes ora bo tin un timeshare bo ta pone un pòt di mantenshon, pa aña por ehèmpel ta krea 20 mion, 25 mion na plaka di tur e miembronan ku ta pone mantenshon, e ta wòrdu konsiderá komo un ingreso ku ta wòrdu getaks riba dje, bo ta tin paga belasting. Siendo ku e no ta, e ta manera un fondo di reserva, anto bo ta invertí e bèk. Nos a eksonerá esei. Dus den e kambionan ku kolega Bermudez a pasa na fin di aña pasá, a inkorporá e parti aki. Nos a cambia e IPC regime cu tabata tin, cu tabata uno cu practicamente den tur e hotelnan na Aruba segun mi ta dos tabata logra yega e porta di tres tabata a yega e un of dos bia. Ke esey ta e IPC? E IPC ta e forma cu bo ta cualifica pa bo haya cierto incentivonan. Ke men bo mester bende na cierto nivel, bo camber na un prijs di 240 dollar por ehempel, pa bo por cay den e categoria pa por haya incentivonan na momento ku bo ta invertí. Anto esei nos a kambia, nos a bisa te nos a pone un flat rate p'ele i nos a bisa ku nos ke paulatinamente tur hende ta kai bou di e regime ku ta bisa tene nos ke krese den e e kalidat di nos hotelnan huntu, trek tur hende. Kontrario na promé bo ta kastigá esun ku ta bou, awor nos ta rèk tur esunnan ku ta bou bin ariba, anto duna nan e insentivo pa esaki ku ta algu nan a bringa masha hopi tempu p'e. I ku nan ta mas kontentu nan kuné. Tabata parti di e diálogo sosial ku a kuminsá segun mi dos aña pasá, dos aña i medio pasá Prome Minister a a a a yega na e akuerdo huntu ku nan e tempu ei ku nos ku ku a negoshá. I e di tres ta ku nos a pone un insentivo pa kada kamber di hotel ku bo inbertí i i hinka mas di 10,000 dòler den su invershon, tambe bo ta haña ariba invoerrechtennan, impuestonan, bo tabata haña un break segun mi te na 6% riba tur loke wòrdu Usa pa yega di e 10,000 ei pa pa renova e kamer. Dikon? Netamente pa tin komo ta bisa koherensia den maneho ku nos ta bisa den bèrdat nos ta limitá di un banda esun ku nos ta kere ku no ta benefisiá ekonomia di Aruba ku ta all inclusive, pero di otro banda nos ke insentivá hotelnan pa mehorá nan produkto, inbertí den nan produkto pa Aruba por keda liderá Den Caribe e escogencia cu nos a haci pa tin e turismo di calidad cu henter nos economia ta depende riba dje. Y nan haci uso di dje? Nan ta haciendo uso di dje. Cierto momento tabatin un disputa entre e gobierno y e hotelnan pasobra e interpretacion di e ley tabata bisa cu, segun mi ta usa e palabranan segun mi corecto ta e fixture, furnitures and fixtures. Ke men tur loke ta muebel ku kone ku ta movibel i tambe fixtures ku eindelijk ta kone na muraya. Anto tabatin un disputa ku no eindelijk e ta bai djis pa e inrichting i nos a kombersá ku kolega Bermudez i. Esei nan ta paga mas invoerrechten tambe. Korekto, hopi biaha nan ta paga. 20%. Si, anto e ora nos a papia i nos a bisa tene bo sa at the end loke nos ke logra ta ku hotelnan ta invertí i ku e kamber ei ta di un mihó kalidat. Ora bo hasi e omrekening ku si bo por tin un kamber di mihó kalidat bo por bendé na un prijs tiki mas alto, e belasting ku ta sirkulá, e impuesto den kara di gobièrnu despues outomátikamente ta mas alto tambe i gobièrnu a tuma e desishon e ora ku a amplia e pakete aki ku e fixturesnan tambe ku por sierto mi ta kalkulá otro siman kolega Bermudez lo anunsiá esaki públikamente di ki tur ta kai den e lista ku duana lo respetá e ora. Ku tabata un dje petishonnan tambe di hotelnan na Aruba.